Við erum að byrja núna að fjalla tilgátuprófin og áður en ég fer í kafla 8 þá ætla ég að sýna nokkur dæmi tilgátuprófin. Við getum verið með tvö hlutföll eða hlutföll fyrir tvo hópa. Við getum verið með tvö meðaltöl. En áttundi kafli fjallar eitt meðaltal eða einn hóp og það sem við erum með eitthvað meðaltal úr úrtæki og berum það saman við þýði. Gefum okkur það að við værum að skoða fylgi tveggja flokka og við kallaði þessa flokka bara flokkur O og flokkur P. Flokkur O er með 20% fylgi samkvæmt einhverju könnun og flokkur P með 24% fylgi. Getum við eitthvað sagt að flokkur P sem er meira fylgi heldur en O? Jú, punktspáum bendir við sérlega til þess. En ef við værum með plus mínus 3% og hér plus mínus 3%. Þannig við getum sagt með 95% vissu að fylgi flokks O sé 20% plus mínus 3% og fylgi flokks P er 24% plus mínus 3%. Þannig að við erum að segja það að O gæti þess vegna að vera með 23%. 20 plus 3% er 23%. Og P gæti alveg verið með þessu öryggisstigi sem við setjum okkur. Þetta er með 95% öryggisstig. 95% vissu. Það gæti verið 21% hérna. 24% mínus 3%. Þannig að mögulega hefur flokkur P minna fylgi heldur en O. Ef að við fáum, eins og hér, flokkur O með 20% og flokkur P með 24%, þá getum við sett þarna tvær tilgátur sem að skýra þennan mun sem kemur fram. Fyrri tilgátan og við köllum tilgátunar H1 og H0. H1 stendur fyrir H fyrir hypothesis. H1 er jafnfram kallað rannsóknartilgáta. Ef við setjum fram í orðum, mannamáli, það segir okkur raunverulegu munur sér til staðar í þýði. Að hlutfallið fyrir P hjá hlutfallslegu stöðningu P-flokksins er hærri heldur en O-flokksins. Hinn tilgátan, H0 tilgátan, engin munur í þýði en munur í úrtaki kemur fram vegna tilvíðunar. Þannig að standa tilvíðunar. Þannig að það sem að H0 tilgátan segir raun og veru er að fylgi flokks O og fylgi flokks P sé það sama en við fáum mismunandi tölur vegna þess að við erum tilvíðunúrtak og þegar við erum tilvíðunúrtak það getur ýmislegt gerst. Svipað á MOM úrtökin okkar stundum gáfuð okkur það að það væri engin gul kúla í MOM þýðin. Sum úrtökin okkar sagði okkur það að það væri engin gul kúla í þýði MOM. Þetta eru nú tilgátu prófum þar sem þetta er grunnurinn að tilgátu prófum. Og við þurfum að geta lagt einhvern veginn mat á þetta, þannig að við þurfum ekki að segja, við þurfum ekki að vera að leggja einhverja tilfinningar eða eitthvað mat okkar á okkur, já, mér finnst þetta nú vera það mikill munur, þetta hljóta að vera eitthvað sem er mark á takandi. Við eigum ekki að þurfa að meta þetta svona, við þurfum að hafa einhver formleg próf sem við getum metið hvort að tilgátan sé líklegri til þess að vera rétt. Þetta hérna er upphafið á tilgátuprófum fyrir hlutföll í tveimur hópum eða tveimur úrtökum. Og sama hátt gætu við verið með dæmi tvo hópa þar sem við erum með tvö meðaltöl, þar sem við erum með tvö úrtökur einu voru. Gæti verið að við séum með úrtak pilta í grunnskólu Reykjavíkur og við leggjum fyrir þá próf, lestra próf, þar sem að piltanir fá meðaltalið 7,5 og stúlkunar fá meðaltalið 8. Og þá erum við raun og verum með tvær tilgátur sem að mögulega geta skýrt þennan mun. Tvær tilgátur. H1 eða rannsóknar tilgátan myndi segja að þessi munur sem kemur fram í úrtökunum er raunverulegur og endurspegla mun sem er í þýði.
H0 tilgang segir að það sé engin munur í þýði. Heldur sé þessi munur sem kemur fram í úrtakinu tilkomin vegna tilviljunar eða vegna sem við erum með tilviljunar úrtak og þá fáum við ýmislegt sem við þá getum við fengið fram mun sem er ekki raunverulegur. Og það sem hefur og við ætlum í næstu köflum að læra aðferði til þess að meta þennan mun og hvort hann sé nægilega mikill til þess að vera það sem við köllum tölfræðilega marktækur. Og þá er þrennt sem hefur áhrif á muninn, þá er þrennt sem hefur áhrif á hvort að munur sé tölfræðilega marktækur. Það er hversu mikill munurinn er hérna. Það er líklegar að þetta sé marktækur munur millir 7,5 og 8 heldur millir 7,95 og 8,0. Það er breytileiki í þýði og það er úrtaksstærð. Við erum með x1 mínus x2. Þetta getur verið 1 og 2 getur verið piltar og stúlkur. Það er þessi þrjú atriði sem hefur áhrif á hvort að munur tveggja úrtaka sé hvort að munur tveggja úrtaka sé tölfræðilega marktækur.